Siemanko, cześć, witam was w kolejnym live'ie. Tak troszeczkę na spokojnie. Myślę półtorej godzinki. Tak gdzieś do 21 z groszem. Sobie popykamy koda, a potem dam chłopaki na BF-a, to też na BF-ie. O! Witam. Na czacie, witam was. No i potem tam na tego BF-a sobie wpadniemy, pogramy cosik. Okej, dobra. Się przełączę na jakoś mniejszą kamerkę moja. A może nie, to będzie. Okej. Mamy. No, super tło, nie? No spoko, Kuba, to wpadnij tam na BF-a. Tak tutaj. A, ponownie. Myślę tak z pół godzinki tutaj sobie pogrom i BF-a chłopaki wpadną. Okej. Romeo, też cię witam. Line. Co tam u was słychać ciekawego, jak tam zdrówko? Jak tam dzień leci? Koda singiel. No, ci powiem. Okej, chociaż jak tam nie wiem, oglądałeś kampania moja, także. O fuck! O, ja cię kręcę. Siema. Halo? Ja cię kręcę. Ile tu ludu? Halo. Ja cię... Ej, kto ma tego jakąś sesję? Ugramy, nie wiem. Możemy zajrzeć. No ktoś musi mieć dobrego neta, żeby był hostem. Ja mam światłowód, jakbyście chcieli. Tam zaprosić. Ista mega. 60 wysyłki. No to jak wejdziesz teraz w ten sztab, to będziesz miał ostatnich graczy, nie? To jak tego, to możesz zaraz zaprosić. Spoko. No, to zagramy. Ja cię kręcę. To jest od tej aktualizacji? Pojawili się? Proszę. No to jest właśnie ten sztab, nie? Z aktualnie. No super, fajnie to wygląda. Tak.
Ci powiem, że nawet fajnie, bo tutaj możesz się powymieniać takimi, kurde, wiesz, ciekawostkami jakimiś, nie? To się sztaby. Ja cię kręcę, 41 ludzi w sztabie. Masakra, nie? No teraz nie wiem, kogo mam zaprosić. Można powiedzieć. Robię. Kto mówił, że ma dobrego tak? Nanek 2386. No to już czekaj, ja cię zaproszę do znajomych. To było. Okej. Halo. No halo. A, no gdzie on jest? O, jest, dobra. Mnie też możesz zaprosić. Już pograne. No i fajnie, fajnie. Ja nie wiem, wysłał mi jakieś zaproszenie, ale... Czy coś mu... Ja cię kręcę, jak to wygląda. Oyun değişmiş, update gelmiş. Maddede. Şimdi işte giriş, gelmeyin gibi şey oluyor. Benim 50 falan var belki. İnsan görüyorsun. Nie wiem teraz, Zaten czy mnie zaprosił, czy nie. bir bakalım bekliyorum. Mm. Halo. Dobra, nic, no. Pykamy, pykamy. Fajnie to teraz zrobili. Szkoda, że mnie wszyscy słyszą. Nie będę im tam przeszkadzał moim live'em. O, zaś ta mapka. Gibraltar. Romeo, no tłok, aż wyłączyłem mikrofon z konsoli. Nie będę im tam przeszkadzał, ale ja pierdzielę. W końcu to opanowali to.
Wcześniej nie było. Wcześniej no jedynie były osoby z imprezy. A teraz kurde tyle ludzi. Dobra. Okej, mam to. Chcę chciał tym pograć. Zabójstwo potwierdzone. Rano tu grołech, ale nie wiem na tej mapce czy na innej mapce. Kuźwa no. Same snajpery. Kurde, tych snajperów było od groma, nie? Ajajajaj. Słyszę jak tam. Ale... Kurde... Chyba trzeba słuchawki wymienić. Na lepsze. Balkon wieży! Zauważono wrogów! Zwiadowca jest w powietrzu. O fuck. Obejrzyj się. No. A mnie to wkurzo, albo... Już nie pogrosz. Nie pogrosz. Czy ta moja broń jest jakoś... Na tej mapce słabo. Albo ja nie mam jakoś siły, albo co. Też tak może. Zabójstwo potwierdzone. Są na balkonie wieży! Kurde, słyszę go. Nie wiedziałem jak z której strony. Myśliwiec zbliża się do celu. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się. Świat w powietrzu. Szuka celów. Świat w powietrzu. Szuka celów. Wrogi zwiadowca jest... A! Za zło. Potwierdzone. Kurwa, weź w plecy. Ja pierdzielę. Kurza mnie to tu. Kurde jest... Ja lubię ostro gra. Wychodzisz z zakrętu, babach, a nie jakoś kamperka, kurde. No tu patrzę, a może ktoś tu przyjdzie, a nie przyjdzie, a poczekam, a przyjdzie, a nie przyjdzie. A jeszcze poczekam, a może ktoś idzie, albo celuje. Kryć się! Wrogie myśliwce! Kryć się! Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Zabójstwo zanegowane. Zabójstwo potwierdzone. Wróg na balkonie wieży! Jeb. Pies. Amunicja! Co za pies? Nadciąga ostrzał wroga. Kryć się! Ty głupi. Zabójstwo potwierdzone. Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Zatrzymaj ich uzupełnienia. Ajaj.
Nie no, wiesz co, zapłaciłeś, to muszę grać, no, tak powiem. Romeo. Zapłaciłeś, to grą, kurde. Ale troszeczkę... Ostrzał moździerzowy! Wycofać się! Ach, tam był, kurde. Mnie by interesowało, ile... Jakie ja mam lagi, takie rzeczy by mnie interesowało. No nie jest ta broń. Zabójstwo potwierdzone. Wrogie myśliwce! Kryć się! Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Wrogi myśliwiec! Wycofać się! Dywizja artyleryjska rozpoczyna ostrzał. Pozycja celu potwierdzona. Tak trzymaj, a wylądujesz na froncie wschodnim. O, coś się udało. Dobra, jedziemy z tym dalej. Jedziemy z tym dalej. No, niech się wczytuje. A, jakieś głosowanie. Zapomniałem jak się... Zapomniałem jak się z głosowaniem. Łyczek wody, natchnienia. Zawsze przyda. Zabijaj wrogów i zbieraj nieśmiertelniki. Zabójstwo potwierdzone. Ruch przy transporterze! Wróg koło czołgu! Zabójstwo potwierdzone. Kurde. Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo zanegowane. Jednostka zwiadowcza gotowa. Kurde. Nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. Mamy przewagę ogniową. Lot zwiadowczy zakończony. Mamy przewagę ogniową. Już sobie powoli robię prestiż na tę broń, bo fajnie ją szylo.
Załóż to ukrycie! Zwiadowcy są w powietrzu. Mamy widok z góry. Kurde, dobry jest. Czy dobry? No fajnie trafił. Zabójstwo zanegowane. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Zabójstwo potwierdzone. Przy transporterze! Zabójstwo zanegowane. Zabójstwo potwierdzone. Osłaniaj mnie! Zrzucam bombę Azon. Wróg leży! Koło czołgu! Zwiadowcy są w powietrzu. Mamy widok z góry. Kurde! Weź mi się punkty skasowały. Nadciąga ostrzał wroga! Kryć się! Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Lot zwiadowczy zakończony! O, ja cię kręcę, nie zauważyłem. Zauważyłem, kurde. O, ale siadło. Ale siadło. Chyba betoniara siadła. Bo nie ma, żebym ktoś... Kampery, kampery. Jerońskie kampery. Potrzebujemy wsparcia! Wsparcia nie potrzebujecie, no dobrej taktyki. Są kampery, oni no czekają. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Ale to nawet jest dobre. Zrzucam bombę Azon! Jak mi się nic nie stanie, to go dobija. Nadlatuje bomba wroga! Kurde! Drodzy spadochroniarze na niebie! Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Koło ciężarówki! Wrogi myśliwiec! Wycofać się! No i te przy kampi życie kurwa z myśliwca zajebią. Ja pierdzielę. Jakie on szczęście. Nacierają wzdłuż drogi! Nadciąga ostrzał wroga! Kryć się! O, jakby się tak szło zgodnie. Kurwa, znaczy... Wsparcia w drodze! Weź mi od pleców. Pełnij zapasy i naciera! O pierdziele. Kurzają oni. Wezmę już za ciebie. Zabójstwo potwierdzone. Wycofać się! Odwrót! Odwrót! Jak ten, to ci od pleców przyjdzie, jak dobrze już ci idzie. Wróg zbrojowni! A ty ma jakieś kurde złote na tym. To mu zabronił.
Trzeba było sprawdzić inną broń. O, trzeba od nich wyjść, bo bariery tu nie zdobędę, ale... O, bycie miejsce. Gdzie ten trrr? Zawiesiło się. Spoko. Dobra. Tego se wejda. O. A. Preska podobno jest. Halo? Znasz tam chwilę, to jak w piłkę, wiesz, że co chodzi, to jest to samo, nie? Halo? Nanek Halo? dołączył? Hernanek. Ja, słyszycie mnie teraz? Siema. Słychać mnie, czy mnie nie słychać? Nie. Ja Dołączył? już je. Nie no, Czekaj. to Teraz mnie słychać, ja. Trzeba Teraz mnie go słychać. zaprosić. A, teraz No. cię słychać, ja. Ja, Dzień guten dobry. tak. Witamy. Witamy, pozdrawiamy tutaj chyba Kubę, bo tylko na razie Kuba jest jeszcze na Ja, tym, Kuba tak? i z Dobra. tego, z Twitcha Romeo. Na tym. Aha, no, z Twitcha, Tak. no. To też pozdrawiamy Romea z Twitcha. Czekaj, ja tu kombinuję nad inną No. bronią. Gra online. Coś nam tu błąd wyskakuje na net Jaki? w kodzie. Miałem z aktualizacją. aktualizuje się, nie? No, ja miał aktualizacja. To możesz potem w sztabie. No tak, ale ty masz internet 3000 mega, A, nie? 3000. 3000. 3000. Kurwa, a Mega, no. u mnie jest 3000, ale kilobajtów i to Kilobajtów. no i to na raty jeszcze, kurwa. Zaraz. To chyba są powiadomienia, akceptuję. Graj online. Akceptuję. Graj online, no co jest? Aby skorzystać z funkcji sieciowych wymagana jest aktualizacja. Aha. Okej. No to ta aktualizacja chyba się jeszcze mi nie pobrała, przyjacielu. No. No. Nanek, kolekcja żeś wysłał do Nie, Piotra? Do nie Lemiego? wysłałem. Nic. Nic? Kurwa, ja tak myślał z Arkiem, że albo No. możesz skolekcjonować ten węgiel, albo twoje żuberki, Węgiel. kurwa, A ty- bo co live'a to tam 4 pękają. To jakbyś tak No, pozbawił, rozcisko to ich, no co? To byłoby też Słyszysz? fajne. Rozcisko ich. I ten No. łańcuch, nie? Na końcu. Aha, no. No co ci powiem? No pękają, no bo rozcisko je. No pękają, no. A nie, no co ty mi brakło? Jak ja bym te wszystkie puszki miał pozbierać od, rozumiesz, tak, że zaczął, No. tak może od lipca, że tak No. zaczął atakować, No. to w izbie by mi brakło miejsca. Ja ci wyślę, co ja wysłałem, Spoko. nie? Czekaj, kurde. Ale to tylko jest tajemnica państwowa. Proszę tego dalej nie podawać nikomu. Dobrze. Poprzez zaufanie i przyjaźń rodzicielską, kurde, narodowo-śląską jestem ci, kurde, w stanie zaufać i podać ci ten obrazek dalej. Spoko. O, kopiuję, 42% kopiuję teraz, to co się ściągnęło. Mhm. Czekaj, jak to zrobić teraz? Nanuś. Okej, co tu Chcesz ją... mi nanuś tutaj, tak? Co tu mam za karabin jakiś maszynowy? Ale co to? Szybkostrzelność, dupa, zasięg, dupa, obrażenia, dupa. No coś potrzebuje, co szybko strzylo i mo wielkie obrażenia. O fuck. No to chyba padzik do ciebie poleci. Kurwa, opie, licza na to, nie? To byłby zaszczyt, nie? Ale jest tak liczę, no. Na pewno jest wielu innych większych, co na pewno mają brud takich rzeczy, nie? To u mnie to jest pikuś, nie? To jest malutko takie coś, nie? Żadna to wielka cena, ale jest tak, jak pani Blondi też sobie mówił, mi życzyła, że nieważne jest ile, nie? Czy 100, czy za 30, czy za 500, No. nie? Chodzi jak.
Nie? Jaki styl, jaki coś, wiesz o co chodzi, nie? Mm. Czekaj, bo tam chyba nie widać. A widziałeś ten napis tam? Umiesz go przeczytać? Na tym pierwszym go widać. No, to na tym drugim nie, no. Ej, ja to już ktoś widział, co to jest? Co? No to, ten napis. Nie wiem. Tyś to już No. ktoś widział? Jaki napis? No ten... No? Ten cały? Cały czy tylko pierwsze? No nie, no to ja to piszę zawsze, to jest mój podpis, nie? Ja tak podpisuję się. Nie. No. Znaczy ja, jak piszę komentarz albo coś, to tak podpisuję dla nich obojga. W ten sposób. Aha. Takie Nie? buty. Czekaj, tu jeszcze mam bronię zablokowane. Co to jest za karabin? Jakiś karabin sam mam. Jeszcze ci, jak O, coś na to ci Tam, poszło. Ty, nie? Jak się kurde ten obciął zaś na nowo, nie? zajrzę się na glaca obciął ja. Ja. Więcej. Obejrzymy co to jest za broń. Dobra. To wyście są kajs? Wyście czekaj, są kajs są, czy kaj wyście No, są? no. Znajomi... Ja czekam na ten, mi się kopiuje. Jak cały czas zaraz- mi się Aha, a to aktualizacja jest- robi, wiesz? No, To jest jeszcze nie pykna, mówię, no. obcy, to jest... No, my to będziemy z tobą gadać fajnie Dobra. i czekać aż będzie nam się to odpali. Więc A tak. w jakim ty jesteś trybie Yy, tam, Janek? Nie, normalne tu w sztabie tam. Ty Maciek Ja z drużynowy? potwierdzoną Ale jak tą. Będziesz grał teraz? Ja, Potwierdzone zabójstwo. czekaj, ja czy sobie coś, mam nie? mikrofon No. muszę trochę ściszyć na live'ie, bo mogę ryczeć. Mhm. Nie. Chodź, aż do 11 mam go. No, dom na 7. Najwyżej mi tam powiedzą coś na czacie, jak jest nie tak. Zabójstwo potwierdzone. Kurde, kto tam szylo? To zabójstwo potwierdzone, to najlepiej się tam gra? Czy, Znaczy, wiesz co, tak, czy- Peter czy- w to gro, tak wszyscy w to grają i to tak. Zabójstwo zanegowane. Aha. Jebnie. Zanegowane. O, wam powiem. Ta broń to trochę... No, Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Zablokuj uzupełnienia wroga. zabójstwo potwierdzone. Ojej, ciekawe, mi się może długo to będzie pobierać. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. A, mi No, na pisze live- gotowe do zainstalowania. O jest, instaluje się teraz, dobrze. No. Godej. No na live jest wszystko spoko. No to Widać. fajnie, Słychać wszystko też dobrze. fajnie. I Unimo obraz też fajnie kanicjon czysty. umin... Mm. Może ja zatrzymam tamte demo. No mówię ten. ci, bo to może ci ten trochę zwalniać, nie? No. Bo mi się już zainstalowało, ja już mogę grać, nie? Nadciąga ostrzał wroga. Kryć się. Się wbiję tam, to zobaczyć, gdzie mamy, jak nam się wzywa. Nadciąga ostrzał wroga. Kryć się. Kurde. Nawet jak strzelę. No zobaczcie. Mi pokazuje 75 minut. Aha, dobre. No nie, teraz wstrzymałeś, to ci teraz poleci No. normalnie, nie? Mhm. No to idzie, no. Ale tego jak liczyn jeszcze chciałem sobie pograć dzisiaj Jebnie. może se przeniosę. Już jak Przeniosę pograł. sobie ten. Wyciągnijcie wnioski z tej porażki. A no Co już się mnie stało? zastrzelili. Co to on ma za ten karabin? Tylko już miał... No, mają lepsze po No właśnie widzę, że oni to jakieś tam...
Ja chcę powiedzieć. Czekaj, ja chyba... No ale dzisiaj widziałem kompanię ostatni odcinek już był, nie? Jeszcze jeden zostanie, Witam nie? panią Sylwię. Oglądałem tam. O, witamy wszystkich. No, witamy panią Sylwię. A, Okej. proszę. Się tutaj pani Sylwia wbiła. Taki wymiar. O, za chwilę. Co, kurwa, mnie nie poznajesz? Tak Ej, to jest małe. nic, co wiesz co zrób? No, taka Tak weź fajna. i zagaduj, wiesz, jakbyś podrywał, nie? A potem dostaniesz po pysku. Ja, coś ci się pomylił, jakoś cudza podrywasz. No, no. Czekaj. Ty, jako to Sylwia, to jako ciekawą, No. nie? A wyślij fotka. Sylwia, wyślij fotka. Ja ci wyślę fotka. Sylwia. To taki wpierdol tutaj Wysoka. na live, taki wpierdol. Czekaj. To nie ma ten przypadkiem. A tu widzę inne te. Co? A ciekawe, Robili takie czy jak nowe te. napiszę, no, ekipa w komplecie. No. Sztab? Aha, takie coś to jest. Nanek, Jestem, jesteś? że no Kaja by był. No to kurwa ci nie słyszę. Nie, ci nie Ja taka słyszę. cisza była, nie? Że nic nie No, było no, no. jakby odłączyło, No, no. nie? Chyba idę jeszcze siwy Nie. po jedno piwko. Jedno piwko i mogę, ty po co? Przecież ja mogę tu na live O, ja powiedzieć, że no, pierdzielę. przynieś no po piwku. Sylwia, przynieś mu piwo, proszę cię. No. Ale szybko. Ale Nie, patrz teraz, gościa. ale ty, patrz jak zrobili No. teraz. Teraz normalnie są wszyscy tutaj w tym. No, Nie? Tego nie, było wcześniej. było. Coś tam nie działało, się psuło. I zaś działa. Nie, no ja tego nie miałem teraz, widzisz. Teraz działa. Fajnie. Mi się jeszcze Super. musi ładować, kurwa. Ja pierdolę. Nie to. Ale to parę minut, okej? Ale tutaj tłok jest jak No. cholera. Ale... Jupiter. Działka O, się ta zawinęła. broń, ten Jupiter, ten pistolet by sobie odblokował. Ciekawie wygląda. Mhm. Ja? Statków żadnych. A, nie tak. Kurde, to Nanek w piątek ci nie będzie, nie? Barburka? W poniedziałek jest barburka. Aha, w czwartego poniedziałek, ja. A to macie wszyscy No. wolne, albo co? To jest święto, No. nie? Nagroda dla tych panów, co No. ciężko pracują. A to tam ja pod mam też ziemią wolne, ja mam też i nad urlop. ziemią. Ja się urlop wziął tu tych szwabów. Specjalnie, no. No. Więc szwabów urlop wziąłem. To dobrze. To będziemy tam u tego... Bim, Fanboy. Nie? Bamboy, no, Bamboya. Tam ten link cały czas tam zostaje ten film od ciebie, nie? Tego linka można sobie tam później wskoczyć, nie? Do Bamboya. On ma też, aha, może subskrypcja tam u niego też trzeba będzie kliknąć, nie? No, Lepiej. dobrze. Tam żadnego nie zmuszą. Każdego zapraszam. No. Gita znajome. Rytyk, ale żeby później nie zapomniał, to lepiej od ciebie, jak dostaniemy wiadomość. No, Nie? No tam później. A mi to tam możesz napisać na Ja. tym, nie? Na prywatnym to. To będziemy mieli. kurde, żeby ja się nie zapomniał, że do roboty idę. Kurde, no. Kurde, ja ci nie będę przypominał. Bo jak cię A na którą dzwonię, masz? No, ja się muszę tak o 22 zbierać. A, to jeszcze mulce. To zróbko. Jakby ci ten wysłał, ale ci wyślę, bo to ja Zabijaj mogę ci wrogów, wysłać. zbieraj nieśmiertelników. Bo ty zawsze pokazujesz mi, jakie ty masz, a ja ci pokażę, jakie ja mam. To. Takie, to moje najlepsze. Dobra, nie pokażę siebie, bo kurwa znowu powiecie, że zboczenie z Anglii, kurwa, taki muzyk. Jeb mnie w plec... Kurde, oni się ugodali. Chodź. Ja. Moin Audition, no moin. Ale ja... Słuchaj, Ale ja nie lubię ta dopadnie. opcja, jak jest zabójstwo za grobu. Aha. Za grobu, no, bo to Ja. bombą gdzieś, To nie? jest cudowne, Miną. on mnie zabił, a ja go jeszcze tu granatem. No. No. Ale mnie dojechało. O, dobry jest. Obejrzyj, ten karabin mi się podoba, proszę pana. Zabójstwo potwierdzone.
Ty co tak fuczysz, ej? Co? Zabójstwo potwierdzone. Zimno. Zimno. Po prysznica wszedłem. Aha, i zaro na imprezę. Chłopaki, jestem goły. Nie, no ja nie Kamil, no co ty kurwa. Wróg ponosi ciężkie straty. Przebijcie się. Poszło. Ale mnie dojechał. Snajperzy. Straciliśmy przewagę ogniową. Kurde. Leżeć. Ale co tam się zmienili, że lepiej jest coś, czy co? Nie no, te menu takie inne zrobili. A na pewno trochę. jeszcze coś tam Tam jest zaktualizowali. No, bo tego nie miałem naprawdę, że tam było ich tylu. Kurde, no co za gnój, wlazł mi w pysk. I jak mnie miał szylać. Wróg ponosi ciężkie straty. Przebijcie się. No ciężko w takiej sytuacji. Witam. Panią Aurelię. Mamy dojechał. Tam. Tak, no. O, wejdzie. Aurelka, ta Aurelka napisała. No, mu powodzenia w tym, nie? A moja nie będzie ryczeć. Co? Twoja nie będzie ryczeć. Witamy cię, Aurelko. Wlazł mnie w plecy. No, mam tak masz nowe Mamy wanki. Aurelkę. No za chwilę będę miał jedynki wyjebane od mojej. Jedynki dwie. Uchyl się. Dobra, to było dobre. Czasko mi zęby i tyle będę miał z tego. Potrzebujemy wsparcia. Zabójstwo zanegowane. Zabójstwo potwierdzone. A ty jak kogoś zabije ktoś inny, to możesz jego Ja, nadal to bijać, możesz nie? też tam... Ja, się liczy? ty możesz. Drogi zwiadowca No, jest bo w widzę, powietrzu. że od tego od kogoś też mogę brać to. I też się zbiorą od tego... Kurde, granatiry, gnoje. Panie ten siwy, podeślę ci tam opis do tej gierki. I teraz kamień wykał. Lot zwiadowczy zakończony. Zwiat w powietrzu. Jaki? Ale dobry jest! Trzech zabiłem, a ten za mnie pozabijał towar i jeszcze mnie odwalili. A, ja muszę zmienić ta broń, ja potrzebuję coś innego. Ale ta jest dobra, co cały czas nią grałeś. Ja teraz nią gram tak dosyć sprawnie No. to. Idzie. Ja szukam coś mocniejszego, Pakiet kurde. wsparcia zniszczony. Brońcie strefy zrzutu. Ja sobie to poczytam dzisiaj, kurwa. Tyk. Ale mnie granatem walną. Mi się wydaje, że jeszcze mu pada A. Jeruński, Pedzio. Już chyba się pobrało. Ups. No tak, cześć. O, cześć Aurisiu, cześć. Aurisia napisała do moja córa, nie? Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo zanegowane. Zabójstwo potwierdzone. Tak. Ej. Mi się pobrało. Kurde, chłopak. ale jajażek zrobił. Zabójstwo potwierdzone. Czemu jeszcze nie? Wrócić do menu głównego, tak. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się. Tomek, to wiara ta twoja ceramolot. Czy Nie? nauczyć się. Opierana. Zabójstwo potwierdzone. To jest. No. Te. Ale tam na niej nie musi kurator na nią siedzieć, bo ja siedzę, wiesz? W powietrzu. Ma bardziej przejebane wszyscy. To ja wierzę. No i teraz. A też ma zdjęcie z kochającym tatusiem na koszulce? O, ja chyba lepszy. A kurwa nie, powiem Nie? ci nie. Zgubi taką koszulka. Nie, Kupi taką nie. koszulka. Przypuszczam, że do 25 lat będzie miała spokój. No, no, to też prawda. Musieli taką kupić takie dziary. Taki, Nie, no, twoje taki zdjęcie na brudny. koszulce. No, To styknie.
Kryć się! Bez kitu. Ach, skubany. A, porażka. Porażka jest niedopuszczalna. To ty byłeś w przeciwnej drużynie, bo ja mam zwycięstwo, Nanek. Dziewczyny się wyglądają gdzieś, no. Nawet tutaj kurwa się nie mogę Nie możesz pograć, być nie? sam. Tu cię kurwa Nie na- możesz być sam. namierzą cię kurwa. Kurwa policjanty jedno, no. Dobra. A jak ty masz tutaj? Nanek? Jak? Co? Jo? Ale- Ja mam nanek 2386. No. A to nie macie tu. Ja ostatni, 10 trupów. Napisała tylko nie to. Dobra. Tylko nie Co, to, fajna no. koszulka. Ja by se sam kupił. Ten mój kolega. No. Kurwa, jeszcze raz uruchamianie, ile mi to się już raz będzie No, uruchamiać? łopata wygrałeś. Auri już jest 9 i do łóżka No, spać ja lepiej. w twoim wieku dawno spał. Ja to gorsze rzeczy robiłem, dzięki Bogu, ona tak nie. Starszy się chorąży, dobra. Gry o... Oj. Chłopaki nie mogę dołączyć w ogóle, nie wiem czemu. To ja to odblokował, ja coś odblokował tu takiego fajnego. Ach. Pięknie. A w co grasz, Sładison? Befa. Aha. Ja myślałem, że ty malujesz i pięknie namalowałem. Nie. Taki obraz. Maluję krwią po tym, po komórach. Zabójstwo potwierdzone. Tak. No i kupa z amunicją, kurde. Mhm. Zabójstwo potwierdzone. Jeszcze nie. Dobra. To się ogląda jak tutaj uja, Nanek szczelił sobie. Są w O ty łobuzie. O ty szpetny hacharze. Jak mi się uda, to idę go Ile wyczaskać. typa, ile to typa od razu, ja pierdolę, opie, oni sobie tu nagrody zbierają, mają. I nie jedno. Ale mnie skasował szpetnie. Jego niejasny, siarczysty, ognisty. Kwiaty. Wizytówka rzadkie. Kwiatki. No dobra, weźmy. 5 minut PD. Co to jest? Nic. Dobra, weźmy. No to szybsze wszystko się takie porobiło, nie? Daj te pieruńskie. Hachary, szpetne. O, tu są. Ale mnie dojechali. Łukaś. No tutaj jest Nadlatuje bomba wroga. Kryć się. Mamy infekt. Aj, cholera, nie spieprzyłem to. Kurde, oni są. Zwiat w powietrzu. Szuka celów. Zauważono samolot kontrwywiadu wroga. Nie mam granatiren. Zabójstwo potwierdzone. Ale to co ty masz włączone teraz, Nanek? Rankingowa? Kampania? Nie. Nie, ten. Zabójstwo No. potwierdzone. Mecz publiczny. Zabójstwo potwierdzone, dobra. Zabójstwo potwierdzone. Pakiet wsparcia zniszczony. Brońcie Łączność. strefy zrzutu.
A, kurde. To znowu nie będziemy razem w ekipie, bo coś jest nie tak, tak? Zabójstwo potwierdzone. To ja bym musiał zaproszenie, albo ty Milanek wyślij. Ostrzał No, moździerzowy. zero. Są przy baterii przeciwlotniczej. Kurde, to rzuciło. Nie rzuciło, dobra. Muszę przejść to. Świat szuka celów. Muszę, nie. Kurde, ginty. Pierunie jeden. Oj, oj, oj. Potrafi się, kurde, biegnąć, obrócić się, jeszcze mnie zastrzelić, ale do niego walę, kurde. Świat w powietrzu. No, to jest reakcja. No, ale to jest wiadomo, strasznie, Ja nie? zaraz Zablokuj robię, no. uzupełnienia wroga. No Poważnie ci mówię. Na tym beamie chyba nie widzę dokładnie. no, konsolidowane wyposażenia. Potem. Są w okopie. Zabójstwo potwierdzone. Drodzy spadochroniarze nas otaczają. O kurwa, Zabójstwo robię potwierdzone. Ja tego nie rozumiem, a tu niektóre są takie w tej grze jakieś pierdy, że na przykład jak nie masz takiej perki włączonej, No. to jak biegniesz, to nie możesz No. sobie magazynku przeładować. Nadlatuje bomba wroga. No, Kryć to, się. no. To włączać, wyłączać, żeby różnych. Albo to, albo to. Kurde, zabił mnie pieron jeden szpetny. Nalot Fritz X. To jest takie, wiesz co, bardzo głupie. A, Kurwa. zaś ta No, broń. wykupię raz. Co to jest za broń? Wiecie, kurwa, wcale. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się. Czopie, co mi to dało? Jak to kurwa się zaraz dojedą. Zauważono samolot kontrwywiadu wroga. Wszystkie nasze samoloty na ziemię. Leży tych Tak. farkowców, którzy... Leżę i kwiczę. Ach, Zabójstwo potwierdzone. jadło. Nadciąga ostrzał wroga. Kryć się. O. Ja trafię na ekipę teraz, wiesz? Nadciąga ostrzał wroga. Kryć się. Oj, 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 przeładowanko. Dobry. Są w okopie. Ciężko jest. A, gnój tam Kurde, co zrobisz, to zawsze źle. Nasz dzień. Ostatni, ja cię kręcę, co za wynik. Co tu miki podokładali, kurde. Lecą pane. To nasz, kurwa. To ja. Ja, twoje. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0.
Góra. O. Tylko słyszałem granat taki wydupny. Wow. Ja idę panowie do sztabu, to może jakoś się skołujemy. No dobra. No. Bo to chyba w sumie to się idzie najlepiej połączyć wtedy jak właśnie jest miejsce wolne, nie? No, ale to już co, to jak będziemy w jednej to w jednej drużynie. To powinniśmy razem się zgodać. No, no to już mamy ile nam zostało. Dobra. Gdzie Tomek mówisz? Do lobby tam? Do tego? No. Dobra. No bo ostatnio, opierdziela. Ej, a ci? Ja pierdzielę, ci są dobrzy. Którzy to? A oglądając sobie do stołek. Bo może te zrzuty, nie? Duplikat, no. Jako broń by kurde dostał. No. Pamiętam jakieś pierdoły. Epicki O! sprzęt! Epicki sprzęt jakiś ze. Ale dostałem Ciekawe teraz. co to jest. Jaki? Egipski? Epicki. Epicki. O. Czyli taki rzadki, nie? Jakby nie był. Albo. Heroiczny Heroiczny sprzęt do stołek. Heroiczny kurwa. Epicki sprzęt! Wow. Jakieś tam ciuszki, takie dupsy. Dobra, jesteście tutaj czy nie? Dobra. No ja tu jestem. Też. Tak, jesteś to dobrze. Oni wyślij zaproszenie, może to wtedy będę mógł dołączyć. Społeczność. No, już chyba koniec, nie? Nie wiem, co robię. Nie wiem ile ten mecz jeszcze trwał będzie. 56, jeszcze chwilę. Okej. Szkoda, że nie idzie w zaproszeniu w gry. Posłuchajcie. Mhm. Nie obija się pan. Coś tu dla pana się znajdzie. Dobra, nie przerzuca. Także Cholera. leci. Tomek. Chyba, że labenda. Niezła oferta. No jestem. Jesteśmy nawet w drużynie, Nie wyboru. nie? Nanek No. jest królik. A siwy? Siwy? Gdzie jesteś? No ja tutaj biegam, ale nie wiem co mam zrobić. Że... No to ci wyślę, Nanek, wyślij mu zaproszenie. Ja mu to wtedy wysłał. będę mógł wejść też, nie? No to weź i siwy w zaproszenia. Powiadomienia wejdź. Tam będzie pisało dołącz. Musisz wyjść z gry. Z powiadomienia. Majora mam iść po jakieś pierdoły. Zielono jest tam. Podnieś. Czeka cię nie lada wyzwanie. Zryw, hiki, hop, mój.
I Nanek jest ten oficer. Nie, to nie mam zaproszenia. Nie? Czekaj. Spadochroniarze zdobyli pozycję obrony pelonu. A ja tu nie mam rozkazy jakieś. Ale go ten. Zaproś gracza. Ej, tu są niby te. No. Już ci wywyższyłam. Ja zaproszenie zobaczymy. Nie? No i teraz patrz. Poszło. Widzisz? Ja pierdolę. Co się dzieje? Teraz mam. Co? No jesteś, Co dobra. się Addition dzieje? Już jesteśmy. Kurde, rozpiłem się od razu, gościu. Założył mi czapę. Czapę. To jest zwany krawat sycylijski. Tak zwany, no, o! Pionę. 200. No to mam no, przecież tych kacapów ja nie mam w ogóle, kurwa. No to będą Red Bulle znowu na ten, z kodami. Siema Nanek. Witamy. To co, idziemy? Kup. Ty kod, no. No, Okej. no mówi, że ma to, czego chce. Co? No jebnięte. Okej, może coś znajdzie. Mhm. O, ten też jest Ginter. Obejrzyj. Okej. Mhm. Zaprasza go. Dobra. Dobra, wybraliście już coś? Aha, kurwa. Już jesteśmy oczywiście. No. Zaraz będzie walka. No. Tu jest 11. Jest Nanek, Arek. Już jest. O, jest. Zima. Zima. Zima, panie. No, ciepło. Ciepło nie ma. Zimno kolorowo. Kurde, ale się fajnie na letnich w tym śniegu dzisiaj jechało. Cudownie. No. Tak? Śnieg? No, nawaliło. No. O kurde. To zadowolony jestem. Fajnie. Zabijaj wrogów, wspieraj Co ja to wybrał? Trzymaj się ramy, to się nie odpalamy. To jest fajnie, bo to będzie widać was na Ja. zielono siły nas. Nie? Jak jesteśmy w końcu. No tak to nie lubię jak ten. Hello, dobry, dobry. Ale... Wbijajcie do nas do drużyny w koda. To razem pogromy. Ach! Dobra, ja tu nie umiem strzelać. A mnie dojebał. Prawy. Może lepiej będzie jak będziemy się trzymać tutaj bardziej. Kurde. Kurde, jego granat nie zabił, co to jest za granat? W dupa wsadzą takie granaty, chłopie. Co to jest za granat? Granat powinien go zaro na szczypty rozerwać. Kurde. No. Ale Wrogi poszedł dalej. zwiadowca jest w powietrzu. Nie, Ach. Kieroństwo takie. Kurde, balans. Zabójstwo potwierdzone. To już mi się nie podoba. O, krypce. Dony, jak ci to tam idzie?
Prestiż już masz? Wrogi pakiet wsparcia. A, Zatrzymaj ich. Drugi prestiż. Fajnie, ja ani pierwszego nie mam. Kurde, też nie mogę do ciebie włączyć. Ta gra jest tak fajnie, ale jest tak ciężka dla mnie, nie umie i tak ogarniam. No trudno jest, trudno jest. No bez kitu. Idę co się staram, tym bardziej jeszcze gorzej wychodzi. Nadciąga ostrzał wroga. Kryć się. Ci już mają ostrzały wrogów, a ja obsińco. Ach, Kurczę, kurde. Każdy go chycił ładnie. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. No na kiepłuszkę to wiesz. Lewa, lewa, lewa. no czekaj. Lewa, ale... Kurwa. O kurwa, masz. Mogłem poczekać. Jest, pisze, że jesteś w drużynie. Kryć się. Wrogi zwiadowca No. jest w powietrzu. Zawróć do gry. Błąd. Ta jest pełno. To już ty granatem I zajebał. powiedz, żeś zginął od granatu. Ja nie wiem, ja mam... Nie dość, że mam ślepe naboje, to jeszcze granaty takie liche. No. Zamiast granatów to mi petardy dawają i tak robią grać. Kurde. Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo potwierdzone. Ach, zaś w plecy, kuźwa. Ja by się chętnie na nich choć przykampił. No. Ach! No, tak. Ej, chodźcie się tak stanemy wszyscy we czwórka w jednym miejscu. Kaj wyjście są. Nadciąga ostrzał wroga. Ja, to jest granat. Już idę. Tu lewa, lewa, lewa. Plecy. Dobra. Dobra. No tu jest. Jest to. Zauważono wroga. Ale. Ale. Ja. Zabójstwo potwierdzone. Więcej. Czekaj, bo oni pobiegli teraz do mnie. Kurde, balans. Ten miał od dupy przyjdzie i dobre. To skończycie, czy łączę miejsce z wami, jak to Zabójstwo potwierdzone. Ładnie. Zabójstwo potwierdzone. No i tak razy muszę łazić. No, Nadciąga ostrzał wroga. Tu jest plecy. Zabójstwo potwierdzone. ale mi załatwił. No ale w dwóch, trzech to lepiej. No, To zawsze coś zarobisz. Kurwa od tyłu. kulka chyba. Kulka, ja. Zauważono wrogi Albo pakiet po kulkach. wsparcia. Zablokuj uzupełnienia wroga. Po kulkach. Zabójstwo zanegowane. Chwilę złapię. Mamy go, dogonię go, na rowerze. Zabójstwo potwierdzone. Wierta koza, kurwa, ja go biera. Ach, kurde. Ja nie wiem, koło oni te granaty kupują. Ja bym chciał też ten arsenał u nich kupić. Danego Myśliwiec nadlatuje. przekierował. Kryć się. Kurczę, balans. A, Zabójstwo potwierdzone. Świat szuka celów. Mamy przewagę ogniową. Plecy, ktoś tam leciał, plecy. a, Kawie są, zryw. Kurwa, czemu teraz? No jasne. Winter, czekaj Czemu na ta kurwa nos. teraz
Przeładować mi tu, no. Jest tylko. Pakiet wsparcia zniszczony. Brońcie strefy zrzutu. Patrz na lewo, patrz na prawo. Ale mnie wysadził, tu. Bo tak Ponosimy pięknie. poważne straty. Tu chodź. Tu on show. Ale nie zajebał. Prawy. Jest zwycięstwo. No, to git, nie? O No, jeden jeden ma. punkt. Chłopie. Ja pierdzielę. Chyba ostatni strzał Nanka to był. No. Decydujący. Romeo, no ja ci się nie Uparty, dziwię, ja uparty. też czasem nie mam nerwów, a szczególnie jak kampania grom. Hopie, grosz, dupcie kaj z dupy. Nie no, hopie, musisz tak, autor hopie namalował, tak to musisz grać, bo... No. No bez kitu. Ojejku, ale to... Ja kampanię na najwyższym poziomie próbowałem przechodzić, ale w kurwę za bardzo. No. Nie do rady, co? Znaczy przeszedłem tam 3 czy 4 misje, ale już powiedziałem nie, darowałem sobie. Jest... No. No powtórek wiele, nie? Czasami po próbowałem prostu tam- za dużo się dzieje, no tam No. z każdej strony. To naprawdę tu. No dalej, nie mogę do was dołączyć. A zaproszenie wyślij mu. Anek. No czekaj. To ja się Rafała jutro wezmę do pracy, nie? Co będziesz? Rafała jutro wezmę do A pracy, Rafała? No, Mhm. spoko, nie? nie? Mhm. Okej. To po ciebie też nie jechać? Nie. Mogę to z wami. spoko. Ja. Rafał, dobra, to pakuj to... Nie będę już mówił, ten. To czekaj, kurwa, z tym swoim To kubiem popcie i na parkingu. czekaj koło kiosku. No, koło kiosku Koło to kiosku. Jurek się Warzywniaka. odbierze. Koło warzywniaka. Czekaj, to ja nie wiem, a nie umiesz jeszcze dołączyć? Nie, Kurde, nie by- mogę coś. My Teraz nie musielibyśmy wyjść wszyscy razem i razem jeszcze raz dołączyć. No, To nie wiem, chcecie wychodzić czy nie? no. No, możemy wyjść. Mnie to jest No. obecnie, mogę wyjść. Mogę zamknąć, wyjść. Zabójstwo No to czekaj, potwierdzone. Lepiej swój jak obcy, Ja. kurwa. Tak to się mówi, nie? Okej. Dobra. A to co, zamykać, zamknąć grę, Opuść, czy jak? Najlepiej, opuść nie? mecz. No. Razem zagramy. Dobra, spadam chłopaki. To do Już jutra na lecisz. razie. No Poczekaj, dobra, za chwilę w tak. BFA pogramy. Lecę spać. Manek, Olgi, poczekaj, O. kurwa, no. Nie, no lecę. Na 6, kurde, jutro już chodzę jak żywy trup, jak się do roboty. No, No, trzymajcie się, cześć. Dobra. dobra, nawet. Spróbuj teraz dołączyć. Spróbujcie dołączyć. Czekaj, jak wyślesz mi jeszcze on opuścił. Teraz jak wyślesz mu zaproszenie, Anek, to normalnie on powinien dołączyć, bo mamy miejsce. Nie? Pisze mi w drużynie. No, to później... Co? Pisze mi w drużynie. Kółeczne. Czekaj. No nie, drużyna jest Nanek, Romeo i Ja Arek. mogę tylko... No, mogę tylko zaprosić, Czekaj. sobie nie mogę dołączyć. Ja tak samo. Chyba, że przez... Czekaj, już ci wysłał zaproszenie. Ciebie też wyszło. Poszło. No teraz już powinniście wleźć. A ty ten mi zaproszenie do napisał- imprezy wysłałeś? Nie, do gry. No. No bo tu nie ma Do innych. gry. To jest takie właśnie zaproszenie. No już jest w drużynie. Czy, ale... Dołącz do sesji. No. Kosa. O, dobra. Jo. Czekaj, zobaczymy czy teraz nas... O! Coś jest. Rzeczy. No i w kupie siła, panowie. No. Ale tu jest przerąbane, tu zaś wszyscy opie. Ja ją uwielbiam. Ja ją No, uwielbiam. to jest No. kapa. Tu snajperka.
Te snajperzy tam się czają na tym kurde pociągu i... Ja ci powiem, taki snajper, tu akurat na tej mapie snajper powinien mieć jeden nabój, potem rozumiesz, musiał przestać celować, z kapsy go wyciągnąć, rozumiesz, włożyć, przycelować. Ja, 3 godziny, kurde. tak możemy grać. Zabijaj wrogów i zbieraj nieśmiertelniki. Ekipa jest okej. Nie zatrzymywać się! Ja już wszyscy te snajpery, co za... O, mi by się zdał taki karabin snajperski. Czekajcie, ja idę górą, wyślę tam... A tu do prawą stroną. Kurde. Granat? To nasz dzień! Ale go... Leża. Już snajperka. To Ten było co to ma za broń? szybciutko. Co on to ma za broń? Ponosimy straty! Ej, co ten gościu miał za broń? Snajper, panowie, snajper u góry. Nie ma już. Hmm. O, ale jeszcze jeden tam siedzi u góry. Przy wagonach kolejowych! Dobra. Kurwa mać. Wamać, no. Wabank i wamać. Mina gotowa! Ej, kurwa, załatwię tego. Złożymy kurwa bilet. O, ale fakt. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Strzelaj w głowę nisko! Ale... Jebie z tego. Co za Franca szpetnął. Ruchy! Idziemy! Kurwa. Za Franca szpetna. Jest to. To jest? A, mina. Tutaj to jest tragedia. Ach, dajcie mi co innego. Ale mi wyjebał. Wszystkie moje medale się poszły jebać. Ta prosta rakieta na mnie poleciała, chłopie. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Aha, widziałem. Kolega zawsze kurwa Jebnie. dziurki. Okej. Nie bój się na niego, jakiego życia. Co za... Też bym Nie kiedyś. powiem brzydko kto, opieś tak. Niech się ta mapa kończy, bo ja nie trowię. No, to też tam mam tam. Jeden wiek to w ciebie szczylo. Z których życi opie, od życi idą, od przodka, od lewej, od prawej. No. No. Kurwa, tego nie zdążyłem. Kucnął, Zwiadowcy kurwa. są w powietrzu! Mamy Tej sekundy mi braknie, no. Zaś kogoś widziałek, że leciał. Ale kaj ten pieruch poleciał. Patrz, w tym samym momencie. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Wzdłuż trasy dostaw! Wrogi pakiet wsparcia! Wróg nie może do niego dotrzeć! Co za pił. Nie da przycelować. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Kurwa. Kaj tu się skampić, żeby im w pierdziel spuścić. Jebany. Ej, Zauważono jednostkę Góra, góra. zwiadowczą wroga! Ale nie ta mapa kurza. z każdej strony wejść na górę może jak się uda. Bo podkładać sobie miny i być na górze tam. W ogóle mam wrażenie, że ich jest więcej. Opie, ani ich trafić. Tak. Rozumiesz? Wrogi pakiet wsparcia! Wróg nie może do niego dotrzeć! Kurwa, za mną był. Nadlatuje myśliwiec! Kryć się! Łać. Prawda? Kurwa. Ten samolotem zawrócił nagle wysoko. Co za gnój.
Ej, to już jest ta gra, jest choro. Zobaczcie się, co teraz na YouTubie się stało. A już teraz nie zobaczycie. Chcielibyście jest minuta cofnąć. Nadlatują bomby zapalające! Jebnie ze snajpery. A idź pan, hopie. Ja. Ten następna mapa będzie lepsza. Też się za jakaś lęgna, rozumiesz? Dasz szylą do niego. No nie, co ty. Zauważono jednostkę No zwiadowczą granat, wroga! Ale mnie spolił. To ja się wezmę na net po tobie, ten medalik. Weź se. Wrogi pakiet wsparcia! Wróg nie może do niego dotrzeć! Ja sobie wezmę ten medalik po tobie. To było chyba nie będzie potrzebne. Co za głupek. Jebany. Tu? Proszę. Mina S podłożona! No nie. Jebnie z drugiej strony. Wroga, kryć To się! tak nie narzę, no. Kuźwa, niech się ta mapa wyłączy, bo już mnie krew zalewa. Też jej nie lubię za bardzo. Albo coś tu zmienią w tym, albo se... Niech mi oddają te 230 zł czy 250 i... Co nie podoba ci się ogólnie to mam? Ja, a słuchaj, spoko, fajne jest, ale ja też chcę wygrywać. Lewa, Ja lewa, też lewa. chcę iść, rozumiesz, na ośle, poszczylać, rozumiesz, i punkty, żeby mi się same robiły. No fuck, blisko uciekło, no. Nadciąga ostrzał Pod wroga! schodami. Kryć No się! ja pierdolę. Zauważono jednostkę Teraz se zwiadowczą chcę wyleć, se tu poszczylać, rozumiesz. Stanie pizda u góry i będę stać dalej. No. Nadlatuje bomba Pomściłem wroga! cię tam Kryć się! granata na czoło muszę. Kurde, nie, poczekaj, macie ta mapa skończyła. Kurzamy. Nerwowo. Wróg leży! O, Ja tam tylko wbiegam w te wagony i rzucam granatę na górę. Okej. Tego to się jest... Nie, co ty. jebnie od pleców przyszło, no. O Boże, nie pomaga. Zauważono jednostkę kontrwywiadu wroga! Porażka. Co tam się Kurwa, ale dodziała? jaka porażka straszna. Ale ładnie pierdol. No i Bądź oczywiście słaby. z góry, nie? I STG, kurczę, na bardzo tak przypuszczona broń. Tomek, zryw se zdaj z dużej. No. Chciałem być skromny. Jak moja punktacja była. No, a na lekkie lepiej poszedł. No tak leżał w ogóle. 0,17 na rekord poleciał. Mhm. Ja nie wiem, chyba w jakieś wyścigi by się lepiej pogramy. Mhm. No, kupiłem sobie Gran Turismo, czekam, jutro powinno przyjść. No. O, może faktycznie zainwestować w te Gran Turismo. A w dobrej cenie dałem 17 funtów. No. To jest ile? Gdzieś? I co jest to złotych? Koło 100 zł. Co? O, to jest szał. A No. powiedz mi, a macie tam wersję po polsku?
No z tego co widziałem, to chyba Peter ma po polsku, z tego co grał. Ta europejska może O, ma z tego te, być. to wiesz co No, by się opłacało? wersji palnej Ile, to- powiedz mi, ile taka przesyłka by kosztowała? A wiesz, że jeśli zamówisz na eBayu, to chyba masz za darmo przesyłkę w całej Z Europie. Afryką, no, tylko że czekasz chyba z 2 tygodnie. Mhm. Nie, to zależy skąd Nie? idzie, nie? Aha, no tak. No, ale to i tak, ale Czasami teraz już wysyłając, jest, wiesz, gdzieś za granicę to idzie szybciej, Tak. jak tutaj w kraju. Jak... Zabijaj wrogów, Ale- zbieraj nieśmiertelników. no, to tak nam to się i tak jeszcze to opłacało, żeby, nie wiem, teraz już ta cena poszła normalnie chyba. w górę, Dony, nie? a ty nie we 6 zrywie? dych? Ale to wiesz co, ja tu już kosę to mam, to jest tak naprawdę to kosa jest starsza od zrywu, ale Wróg na prawej burcie! to tak sobie wpisałem. Nasza chwila chwały! Kaj był w którym miejscu? Jebnie. To kurwa, ja ślepy. Kurwa. Ale lubię te rzeczy, chyba pierwsza gra będzie. Kurwa. Ja bym tak wyszedł teraz, rzuciłbym ten joystick, ten karabin, poszedł i wyjebał każdemu z nich. I poszedł do Ja by też tak zrobił. Chodź no tu, kurwa, to co? Kto ci pozwoli mnie zastrzelić, powiedz mi. Kurwa, nie moje. A, zastrzelił. Nie. No i tu jest, wezmę. Ja cię kurwa, bym cię pomścił, ale jakiś fail. Nie mam. No jest późna reakcja bez kitu tutaj, kurwa. Nie, bo to człowiek stary, Jarek. No, No. no. Opie. Nie, na tym winie tak nie winie. Może... A to też, no. Ach, kuźwa. Nie ma tych kolorów takich mocnych, wiesz jak? Na bezstrzygu. Czym on to szczylo? Chłopie, Pierun jeden. Mówię. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! No, słyszeliście, macie strzelać się i ruszać się. Wróg na lewej Dobra. burcie! tak, on biegnie jakby miał 3 worki ziemniaków na plecach, kurwa. Wrogi No. pakuje wsparcia! Wróg nie może do niego dotrzeć! Nacierają przez prawo! To my idziemy lewą burtą. O kurwa. O ja kurwa. Jednostka uderzeniowa Ach, Jak? To jest taki koleś z dwóch metrów. kradłem mu. Atakuje bomba wroga! Trzech. Kryć się! O tu trzech wywalił. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Myśliwce na podejściu! Jeden strzał, kurwa, co nie mają za karabinu, takie jakieś fajne. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! No nareszcie go trafiłem w głowę, tego frajera. Mnie 3 razy już zabił. Opuszcza ukrycie! Są w kampusie! Kurczę, byki, no. Sama patrzę się tak naprawdę. Co? Kaj to szczylo. Nacierają przez lewą burtę! Zobacz. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Kurde, mnie zabił. No już szczyloż, ja? No to obejrzymy to ty. Są na drugim pokładzie! Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Nadciąga ostrzał wroga! Kurde, Kryć się! zabił Jednostkę mnie. zwiadowczą wroga! Co za pech. Cholera! Nie przeżyje! Wróg kontroluje mostek! On po mnie przyjdzie teraz. Jak chuj mnie to złapał, to przyjdzie po mnie. Nacierają A... oddziały! Kurwa. Kurcze blade. Co się dzieje?
Najgorsi są tacy, który zabije jednego na przykład i czeka przy nieśmiertelniku, aż ktoś po niego przyjdzie. Dobra taktyka. Jebnie tymi granatami, pedały zasrane, kurwa mać. Dobra. Wrogowie na górnym pokładzie! No, trzymaj się. Kurwa, położę się. Jeszcze mnie dwóch... Ja nie wiem, co oni robią, oni w parach lotają. Chodźcie, obcy, i lecimy w parach. Bo to nie ma sensu. Ja tu czekam na tym. No, Romeo, czekaj. Tak. Wszyscy lecimy. O, chodźcie, lecimy we trzech. U góry stoi No to wokół. Kaś... Góra, góra. Tu są, tu są. O. Kurde. Oni też lotają pierony w parach. Lecimy w parach, nie ma hopie od tego. Plecy! Plecy mąż! nie strasz. Jest też kurwa, bo wyszedł brata. Wykańczaj z góry. Ale będzie... Kurde. Najpierw granaty! No, Strzelać i manewrować! góry mnie zabił. No co za pedał. Nie no patrz, jak nie... Tu... Zobaczę ten wynik, ten przeciwny. Ja ani nie patrzę na ten wynik, bo to jest sobie. Kurde, we 5 opie na mnie wylecą w 10. Zauważono jednostkę kontrwywiadu wroga. Dobra, trzeba się nastawić, kurwa, bo to... Porażka. Raz. No, dobra. Stary, ale to konkretna porażka. Się nastawiłem, kurwa. I tu nas leciał, kurde. Walam z góry, kurwa, złotymi nabojami normalnie. To są, rozumiesz? Ale popatrz jakim to Samo naprowadzające się te naboje, a my ślepaki dostali. No, No. ważny koniec, nie? Chłopie, śmierci więcej jak zawód, no to już jest koniec. Żeby dali paczkę biednemu, kurwa, to nie dali. No. Ja też nie wiem, skąd te paczki oni dostają. Nie, ja chyba na mnie odpadam, bo to naprawdę energii mi zaraz żyłki jedną. Ja nie. No to jeszcze raz daję. Ja chyba też tak zrobię, że jeszcze raz pogrom i też będę uciekał, bo kurczę, ja nie wiem, co to za dzień. Rada do roboty. No do pracy jeszcze to już w ogóle nerwy. Nie, do roboty przyjdzie taki wkurwiony. A weźmie nie w kurwie. Co się stało? Mikrofon głębiej. Co się stało? A, w koda grołek zaś wdupiłek. Ja nie wiem, ja się może pójdę zimnąć, zaś zaśpię do roboty, będzie ciekawie. A spać się już chce. Herońskie te nocki. Muszę zobaczyć tą olimpiadę, czy to jakaś fajna będzie. Demo dali, nie? Betę dali, tej olimpiady, tyle na playkę. Zabójstwo potwierdzone. Jest do pobrania teraz? No, W plusie będzie Darksiders, nie? A nie ma, ja ostatnio patrzył o tych, nie umiem jak tego pobrać. Dobrze, że... Dobrze, Czego? że nie kupiłem. No, tej olimpiady tam, że to niby na nartach jeździsz, tym ja. no. Mogłeś Nie pobrać? było takiej opcji. A masz narty? Co? A narty masz, Tam? Anek? Narty Narty, masz? masz? Nie. Narty? Wróg ponosi ciężkie straty. No właśnie. Pokopie! Dlatego nie mogłeś pobrać. Może.
To muszę narty kupić? No dobrze. Kolekcjonerskie edycje już z nartami. Kuźwa, zaś się zaczyna. No się zaczyna. Straciliśmy przewagę ogniową. Ale jak widać, który gra na skapie jakimś. Ja pierdzielę, co oni mają za kulki albo coś, do cholery jasnej. Wiem, oni tu... Kamizelki mają. Kamizelki, ja nie wiem czemu oni strzelają. Kurwa, jego mać. Wrogi zwiadowca Chłopie, jest za w chwilę mi powietrzu. wybije, naprawdę mi wybije i... Po uszach pójdzie. Kurwa, górą polecieli, panowie. A kij im w dupa. A pedałą to może będzie przyjemnie. To był żart, nie? To się nie strasz. No czekaj, bo chcecie zabić. Jebnie. Jebnie, no kuźwa. Kurwa. Daj w dupa dostanemy. Kurwa. Odpierdolcie się ode mnie do wafla. Ja pierdzielę, tak by nie było kogoś innego do zbijania. Idź se kogoś innego zbijać. Poważnie. Ja lecę za Donem, bo Dony tam ma lepsze, dobre wyniki. Kurwa. Czech! Ej, stójcie, no lecimy wszyscy razem, bo opie oni wytyczwe Czech latają do cholery jasnej. Tu jest jeszcze jeden, uważaj, tam jeszcze jeden. No, chodźcie, wszyscy lecimy razem. W głównie, znaczy w kupie siła. A on był. Dawaj mi tu mi go dawaj. Co ty pedale legosz i dupa wystawiasz? Ty, no jak ten typ wybiega i od razu strzela, kurwa, zanim ja się pojawię. I to za Masz każdym lagi. razem tak jest. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. To tak trochę... Może być, ale dziwne to już było na lagi. Kurwa i zajdź do chuja wafla. Nadlatuje bomba wroga. No co mi to daje? Z przodu wyjebie dwóch, a z tyłu mnie kurwa Nie. wyjebie. Bomba mnie Mnie też. zajebała. Nic Ja nowego. pierdzielę. Tak. Drodzy spadochroniarze na niebie. Jeszcze jeden! Nadciąga ostrzał wroga. Opie, tu musisz całym magazynkiem cały czas opieszczylać, rozumiesz? Wrogi zwiadowca O. jest w powietrzu. Ciul, nie trafiłem go, zabił mnie. Ten znowu. Dawać mi jak są, kuźwa. Kuźwa mać, co się to dzieje? Stary, kurde, 61 do 20, to jest koniec. Dlatego nie gram w Team Deathmatch. Ja też już to nie grał. Natarcie nieudane. Wycofać się Ale na jeszcze, dowodzenia. jeszcze większe nie. Weź to wyłącz dla mnie, żeby nie było widać. No tak jest to... I zakop tą grę, kurwa. Ja pierdolę. Do węgla, kurwa. Joci zabójstwa, Arek 4, Tomek 2, Cipo 6. Nie, Strasznie, to jest masakra. nie. Dobrze, przecież nie ja. Jakie wyniki. Danek, ale byłeś lepszy, kurde, już widzisz, ty cię miałeś czwarty, jesteś kozak. kurwa. Jakie wyniki zajebiste. Ja powinien być tu na czele, a nie. Na czele, naczelnik. Naczelnik. No, chociaż są mali, no, brawo, no, dzięki. Kończę tą karierę. Dobra, ja też sobie daruję na dzisiaj. Chłopaki, fajnie, dzięki za grę, chociaż nie szczerze dziękuję, bo Ja też kurwa dziękuję i tak za cię to. wkurwiłem. Zaraz to wpierony wyłączą ta gra. Wypierdol, ją no wydupiał. wyrwę, kurwa. Ta rozbiera wyrwę, płyta no. i nam różnią dom. Niech nią chuj strzeli. I podziemia ją zawieźć, podziemia Ja ją kurwa, tam zawieźć i zamknij zostaw.
kapiszona kasuje, zaraz go kurwa. Nie no hopie, na mróznią dom, żeby się opamiętała. Nic. Zaraz sobie w narty powiem. Ja idę gasić tego live'a. Przynajmniej będę miał małysza. Co? Żegnam się, dzięki za dzisiaj na live'ie. Picie zaś No, może dzięki. jutro co popyką. Dzięki. Jo. Dobra, dzięki za grę, pany. Dzięki też nawzajem. Na